Heddi fyddai'n ei cacena bach lemon a mafon, perffaith ar gyfer picnic neu anrheg bach neis i ffrind. Y cam cyntaf ydi cymysgu'r menyn a'r siwgr efo'i gilydd. Nesa fyddai'n ychwanegu y lemon. A wedyn fyddai'n ychwanegu lemon extract ar gyfer cryfhau y blas lemon. Unwaith mae'r cymysgedd yn edrych fel hyn, fyddai'n ychwanegu'r wyliau un ar y tro. Wneud hyn, stopio'r cymysgedd rhag gwahanu. A da ni ddim eisiau cael gwarad o'r aer, da ni wedi cael i fewn i'r menyn yn barod. Nesaf fyddai'n ychwanegu'r self-raising flour a baking powder. Ar gyfer y cam yma, defnyddiwch llwy fetel yn hytrach na llwy bren. Neu chdi bach fwy denna, so da ni'n mynd o gwmpas a lawr y canol. Just fel hynna. Unwaith mae'r gymysgedd yn edrych fel hyn a mae wedi dod at ei gilydd, da ni'n barod i roed o yn y tiniau wedyn. So heddiw fyddai'n defnyddio tin tortha bach, ond mae groeso i chi ddefnyddio tin i wneud cacena bach crwn. I atal y cacena rhag sticio, na i ddefnyddio menyn, unrhyw fath o fenyn yn iawn efo chdi bach o disiw. A jyst roi'r menyn yn bob un. Mae'n amser wedyn oedd cymysgedd mewn i'r tin. Felly jyst hanner ffordd. Rwan dwi am ychwanegu y mafon i fewn. Mae yna croeso i chi ddefnyddio unrhyw ffrwyth ar y cam yma, mefus, blueberries neu ceirios. Mae'n gweithio'r un mor dda. Felly dau yr un yn bob un torth. Mae'n eisiau rhoi nhw ar y top fel yna, naturiol, wneith gymysgedd y dorth orchuddio'r ffrwythau. Yr un ola. A mae hein rwan yn barod i fynd mewn i'r popdy am 15-20 munud. Tra mae'r cacena yn y popdy, da ni'n barod i wneud yr eisyn. Dwi'n wneud eisyn mascarpone ar gyfer y cacena yma. Mae'n bach fwy ysgafn i fynd efo'r ffrwythau. So yn gyntaf, da ni'n mynd mewn efo'r mascarpone yn y fowlen. A wedyn yn ail, ychwanegu chydig bach o hufen. So dwi eisiau cymysgu'r ddau yma fe'i gilydd, jyst so bod yn dod at ei gilydd. So unwaith mae hwnna wedi cael ei gymysgu, da ni'n ychwanegu y siwgr eisyn, chydig bach ar y tro. Vanilla bean paste ydy hwn, a mae'n gweithio'n dda hefo'r mafon a'r lemon. So llwyad bach o hwnna i fewn. A wedyn cymysgu hwnna i fewn. Mae'r eisyn rwan yn barod a mae'r cacena dal yn y popdy, ond dyma rhain nes i baratoi yn gynharach, felly mae hein yn barod i rwan gael ei addurno. Mae'r eisyn yn barod i fynd mewn i'r bag peipio wan. Peidiwch â gorlenwi fo, neu wneith o ddod reit dros y top. Dwi am wneud patrwm syml heddiw, so be dwi am wneud ydy just pwsio chydig bach ar y gacan a codi. Eto, just pwsio, stopio a codi, pwsio, stopio a codi. A wedyn maen nhw'n barod i gael ei addurno efo ffrwythau a bloda. I orffan, dwi am roed chydig bach o floda ar ben y cacena, jyst so bod nhw'n edrych yn ddel ac yn fancy. Sicrhewch bod nhw'n flodau ydych chi gallu bita, so violas ydy hein, ydych chi gallu cael nhw yn rhyw siop neu'n rhyw ganolfan garddio. Ola, does dim rhaid i chi wneud hyn, ond dwi'n licio wneud efo'n cacena i, ydy chdi bach o glitter, jyst i roed ar y top, jyst bod yn edrych yn ddel.
A dyna ni wedi gorffen cacena, lemon a mafon. Perffaith ar gyfer picnic neu anrheg i deulu neu ffrindiau. Neu jyst treat i chi eich hun. Mwynhewch!